Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä kuën yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk. Kään tämɛn bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ ɛ 24 kɛ pay ɛn ŋuandiɛn ruɔ̱n 2026. Ko̱r South Sudan ɛmɛ cɛ na nöŋ ti gööl ti ŋuan ti ba dɔl kä ba nhɔk kä ba wä liŋ yɔl let mi cikɛ kua̱r too late kɛ ŋɔaani mi cikɛ ku instant. A ku cikɛ wut mi cɔal i̱ dikɛ, a ku cikɛ min ca gɔ̱r kä Baibol Yecu Kritho raan Nadharɛth ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi la cɔal i̱ Nikodimɛth i̱ cuɛ yiɛn kɛ wäär. Wëë kuäär luaak Kuɔth thiec i̱ mɔ ji̱n dee raan lak kɛ i̱ dee raan nyɔk kɛ lak ya̱ bɛ kuɛɛr, derɛ loc ji̱ man i̱di ya̱ bɛ lɛ kuɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn ɛ wä lɔcdɛ i̱ lak kɛ naath kɛ pi̱w kɛ Yiëë Kuɔth ɛn gua̱a̱r ɛ rɔ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ la raan ɛ nyɔk kɛ loc ji̱ man. Ɛn Nikodimɛth puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn yi̱th ɛ Yiëë Kuɔth. Lakin lo̱k ɛ ɣöö laarä jɛ kɛ ɣöö kuäär ji̱ Juudh in di̱i̱t lo̱k ɛ ɣöö la̱tdɛ jɛ. Kuɛ la yiɛn ɛ kɛ wäär kɛ midnight. Bɛ kulɛ wä kä kuäär ji̱ Juudh, kuäär luaak Kuɔth kuɛ kɛ lɛ wä thiec kɛ tin guic jɛ kɛ ti gɔw. Ti la lat kɛ Yecu Kritho raan Nadharɛth. Ɛn jɛɛn. Tämɛ min ci tuɔɔk jɛ nɛ ko̱ri South Sudan cikɛ ben kɛ dup ti gööl ɛn tämɛ. Tämɛ tëëkɛ ja̱a̱ŋ Warap ti Paramount Chief da̱ŋ rɛw kä Warapdiɛn ɛmɔ. Ɛ gat kɛl ca la̱a̱k kɛ wäär ɛ Kuoth ɛ ɣöö jɛn cɛ thiay cɛ wä kä kɛm Riɛk Macar. Mɔ cɛ wä kä kɛm Riɛk Macar wä ca̱r ɔ jɛn cɛ wä luny jɔk jälɛ kɛ thɔrbiɛli ti di̱t ti bo̱o̱r. Ti thil kɛ jɛ ɛn tämɛ dhɔr ɛn tëë thi̱n kä Warap. Thɔrbiɛli diaal ɛ kɔk jälɛ kɛ wä ruath mi yi nyieth jiök. Ji̱n ji̱ ja̱ŋ ker kɛ wäär wa Yecu Kritho kä mi ca ŋä moc kɛ läk kɛ cɛy-tan. Cɔl ɛ Riɛk Macar i̱ cɛy-tan. Ayo, kä läk mi jiäk mi teti. And then kɛ wäär cɛ, I mean, kɛ run waŋ cɛ jiɛɛn cɛ wä kä kuäär luaak Kuɔth. Kä Catholic diɛn wi̱ni mi cɛ wä jiök i̱ kuäär luaak Kuɔth wa tëë läk mi jiäk mi ben ɣä ma wäär. Ɛŋu mi ni lat? Ɣän cɛ te mi ciɛ jath thiayä kɛ wäär i̱ cä wä kä Riɛk Macar. Ma yɛ wä kä Riɛk Macar ɣän cä wä luny jɔk kɛ thɔrbiɛli ti di̱t ti gaŋ kɛ ɣä. Ala ɣöö cɛy-tan cɛ ben kä. Ci kuäär luaak Kuɔth ɛ kulɛ jiök i̱ wa kä derɛ ku la cɛy-tan i̱ di bɔn ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ni ɛmɛ ti kä Warap ɛn ɛmɛ ti kɛ thɔrbiɛli. Thil i̱ thɔrbiɛli di̱n. Riɛk Macar derɛ pak i̱ di ca läk kä gat kɛl kä gaat Junub Sudan. Mi dɔ̱ŋ lät mi gɔaa. Läk ɛmɔ te mi guɛc jɛ ciɛ läk cɛy-tan nyuth ni ji̱ wɛy mi dɔ̱ŋ Riɛk Macar ram mi gɔaa ciɛ ram mi jiäk. So ji̱n cucɛ käp i̱ ci läk mi jiäk i̱ ciɛ läk. Ai, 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 ai. Ji̱n pathɔr ɛmɛ ci thiay cɛ wee ka̱n thiay lat ni ji̱ mi la thuɔ̱k ka̱n puɔ̱ny na läk bä kulɛ interpret i̱di. Kä jɛ wɛy nan ɛn guɛc jɛ kɛ jɛ ɛn ɛmɛ ɣän kuäär luaak Kuɔth. Cɛ loc jɔk. Kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ci gat kɛl kui̱ waŋ ɛn cɛ läk nyɔk läk kä the same thing. I̱ cɛ thiay bä cɛ wä kä Riɛk Macar. Cuɛ wä luny jɔk kɛ thɔrbiɛli ti di̱t ti gaŋ ɛn jɛ te ni bɛɛr ɛn rɛp rɛp ɛn. Wa cuɛ rɔ nyɔk kɛ ker kɛ wäär ya. Muɔ̱ny di̱t a ci cɛy-tan ben kä Riɛk Macar. And then cɛ rɔ nyɔk kɛ yiɛn cɛ wä ni kä jɛn kuäär luaak Kuɔth ɛmɔ kä Warap. Ca wä nyɔk kɛ lät the same thing. Ɛ tämɛ cikɛ kuäär luaak Kuɔth a ki̱th ɛ wä kuäär luaak Kuɔth ɛ cɛ thiay. Ɛ lɛ wä la raan diaak ka̱p kɛ luaak Kuɔth. Ci kuäär luaak Kuɔth wä kä la̱a̱kun bakɛ kulɛ interpret di yɛn Junubin. Riɛk Macar a gat kɛl mi dee yɛn läk ɛ ram mi gɔaa. Mɛ ku yɛn lɛ gaak ɛ i̱ ca Riɛk Macar i̱ ca dee läk kä. A lo̱n ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɛ ka gaak kä rɔɔdiɛn ku kɛn ɛ ca̱r ga̱r kä läk ɛmɛ cärɛ kä läk mi gɔaa kä läk tëë tɔrɔdiɛn Riɛk Macar mi cɛy-tan. Mɛn kua̱l a la̱r nɛmɛ yɛn Junubin yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca yɛ lat, mi ca yɛ lat, mi ca yɛ lat naath ɛ jiäk. Ku ram a nɔŋ kɔn riɛk i̱ wun mi cuali John Garang de Mabior. Ɛ jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n Junub Sudan ɛ jɛn ciɛ däk gɔ i̱ Nuääri jiäkɛ. Ɛ cual kɛ Riɛk Macar i̱ cɛy-tan. Nɛmɛ ca pay tuɔk kɛn dee wun yala bɛl ɛ liɛɛr kɛ kɛn däk ciëŋ da̱ŋdɔ. Kuël ɛ guic bi nɛn example kɛl ɛ ci tuɔɔk ɛ bä mɛn ku kɔr ɛ la ŋa̱c ɛ ja̱a̱ŋ i̱ ca kɛ traumatize kɛ dup ti go̱o̱l ti jiäk. Tëëkɛ ciek mi ji̱ yiɛn cɛ wä kä maktab wut ŋun la yual i̱ Salva Kiir Mayardit mɛ cɛ wä jälɛ kɛ gat ɛmɛ tɔt mi dee 3 years old. Ɔ picture gat ɛmɛ ca̱r kɛnɛ Salva ca lath kä newspaper tëë piny ɛ wanɛ mɔ wi̱i̱ table ɔ. Ɛ wanɛ mɔ ku Salva gat la thiec i̱ a ŋa̱a̱n ɛmɛ. Salva, baba Salva, kä nɛmɛ Riɛk Macar, kä ŋa gɔaa, a raan dit, Riɛk Macar, a piath. Wa, gat kä gat ɛŋu lat ɛmɔ, ca gat nyɔk ɛmɔ puɔ̱r kɛ ya nyɔk naŋ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn. La gat wi̱i̱ a luny jɔk, Riɛk Macar, a raan piath, Salva Kiir, a raan rac. Oh my God, Yecu Kritho na dak, li̱w na kɛ tok kä jiɛc wat cɛ wi̱c na la̱ŋ thi̱n. Ala ɣöö tɔ̱ diaal tɔ̱ a ja̱ŋ gat ɛŋu ciɛ käpɔ, ɛ cɛy-tan mi teti, ciɛ käpɔ. Cɔal kɛ Riɛk Macar i̱ cɛy-tan. Kä jiɔkɛ kɛ a pathɔr Riɛk Macar derɛ kulɛ päk i̱di ɛ ca läk kɛ kɛ gat kɛl kä Junub Sudan. Kä ji̱n mɛ thil i̱ thorbiɛl mɔndä mɛn kä ci lɛ wä ben rɛy läk kä ji̱ lɛ kɛ thorbiɛl diaal ti di̱t ti ji̱ na gɛy. Ɛ duŋ ca la kulɛ näk ni ji̱ Riɛk Macar a dee yua ker duel kɛ wäär. I̱ ci cɛy-tan ben ɣä. So kɔn ca kɔn lat jɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk. But bi cuɔ̱ɔ̱ŋ nan kulɛ ben ɛn tämɛ lo̱o̱ kuäärä rɔ luɔckɛ. Kɛ ɣöö nyinkiɛn tin jiäk ti kɔn lät kɛn kɛ ti lo̱k kɛn ɣöö bi kɛn kɛ reveal kɛn ku rɔ̱diɛn reveal kɛ la̱a̱ŋni kɛ dup ti gööl. Kua̱r la kɛ yɛ gat mi tieth mi kui̱ni Riɛk Macar ni gua̱a̱th a dap jɛ thi̱n Riɛk Macar jiɛn already. Kä la naath a jiök ɛ Riɛk Macar a raan a piath. Salva Kiir Mayardit a raan rac. Ɔ, ya gat yuɔr raar kä J1, ya gat jiök ɛn man get the hell out of here. Ala wee yith mi jiäk pal kä lat gat mi thuɔ̱k, gat mi tieth. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi guic yɛn ɛmɛ wa mi ci duer tuɔɔk la kɔn ɛ thiec ni gat mi tɔt. Ɛ jɛn bi thuɔ̱k lat ɔ. Ɛ ji̱ Jubɛ ca thuɔ̱k lat. Ɛ ji̱ Warap mi ci cɛy-tan ci kɛn ci kɛn läk läk ɛ cɛy-tan. A tieth ɛ cuɛt ɛ jɛɛn ɛ te diaal wä kɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bia ŋa̱c ɣöö wut jäŋä. Ca lat kɔn ɛ jiäk. Cɛ Riɛk Macar bay, but bi la̱a̱kiɛn bikɛ luny jɔk kɛn tämɛ lat ti ga̱a̱c kɛ na. Wut Tɔŋ Liɛɛ cɛ nɛy ti 23 cɛ kɛ waŋ duëël kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Cikɛ rɔ wä gak duëël kɛn cueer Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛn cueer Johnson Wulony, Johnson Go̱o̱ny Biliɛw. Mɛ ya wä ŋak raar jiɛc Amɛr kɛnɛ wayam mi lɔɔkä mɔ cikɛ rɔ wä yɔ duëël. Cakɛ jiɔ bia raar lo̱k kɛn bɛ duëël mɛn wa wä na thuk duëël yikɛ na duac mac ci wä täŋ wee ŋuath ɛ liɛliɛn kuakä waŋ duëël. Mɛ ya wä waŋ duëël yuk ri̱i̱k raar yik ɛ kɛc, you son of a something. Ɛn jɛn yakɛ käp kä nɛy ti 23. Ɛn jɛn nɔmɔ ni jɛn bia ŋa̱c rɛy lɔɔkä wee kɛn ni bäkɛ. Cikɛ rɔ yuk gak duëël. Cuakɛ yuk waŋ duëël cu yuk ri̱i̱k raar. Ɛn ɛmɛ kakä custody kɛn diaal kɛ ti yuk waŋ. Lo̱c yɛ lo̱c culkiɛn ëë wi̱i̱ ëë nyɛ. Commissioner of duŋ Mayardit mɛ ŋäc yɛn ɛ mɛn duŋ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ŋuɛn min tuël. Ya liɛl nyiman kä bɛ tekɛ. Tämɛn bɛ wä, tämɛn bɛ wä ruac ɛn ɛmɛ kä gatdä kɔn latdä ba wä lɛl ɛmɛ biɛ ku ŋa̱c gatdä kɔn. Ɛ jɛn Commissioner of Mayardit ya liɛl nyiman kä bɛ tekɛ. Here we go. Viva. Viva SPLA, viva SPLM, viva, viva, viva. Doctor Riek Machar thilɛ cuat wanɛ thi̱n. A wa Riek Machar i̱ yɛ cɛy-tan ɛ Warap ni. Kä jiök ɛ kɛ ji̱ luaak Kuɔth kä Warap i̱ Riek Machar i̱ yɛ gat Junubin. A läk ɛmɔ läk mɔ wa car ji̱ dee gat nɔmɔ ka̱rɛ i̱ cär a läk ɛ. Here we go. Ɛ nyɛn. Ɛn bɛ nyimandan mi gɔaa nyɛ wi̱c ca̱a̱ny bo̱o̱k mi cɔal i̱ Nyɛruɔ̱n Dhuɔ̱ɔ̱r bɛ lar tɛ̈th lɔaac. Cɛ Naath International Radio cɛ yuɔr yio̱w ti kuɔr Nyɛruɔ̱n Dhuɔ̱ɔ̱r nyɛ wi̱c ca̱a̱ny bo̱o̱k nyaŋ ja yiër ja rɛy kiɛɛr ci lɔcdä tɛɛth. Nyiman Nyɛlɛɛk Bol Dhuɔ̱ɔ̱r. I don't know what Nyɛlɛɛk Bol Dhuɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔn dämɛ pɛny köön ka̱n ciötdɛ ka̱n ɔn mɛ cɔl ɛ nyimaar ɛ nya Dhuɔ̱ɔ̱r kä Madin. Where are you, Mandit? Here we go. Nyɛruɔ̱n Dhuɔ̱ɔ̱r ci lɔcdä tɛɛth kä yio̱w ti kuɔr ti ci yuɔr Naath International Radio America. Ɛn bɛ rɔɔdɛ jɔk ɛ wä bɛ tëëk ɛmɛn ti gɔw ti gɔw ro̱l Ciɛ Läŋ, ro̱l Ga̱a̱c, ro̱l Lɔɔkä, ro̱l Bentiɛw. Ro̱l Ji̱käny ti ci Naath International Radio ci kɛn a yuɔr yio̱w mɛn ti cuɔp kɛ bärɔw kä Portland, Maine. Mostly kɛ mɛn Ciɛ Läŋ. Ɛn bɛ tok kɛ nyimaar Nyacarɛ Gatkuɔth. Nyacarɛ Gatkuɔth kä Portland, Maine ci lɔcdɛ tɛɛth. Cɛ yio̱w yuɔr piny yio̱w ti 50. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kɛ nyimaar ni Nyɛnhial Ga̱a̱c Kueny wä. Nyɛnhial wä Ga̱a̱c Kueny Ker Jiök. Nyɛnhial Ga̱a̱c Ker Jiök. Cɛ yio̱w ti 50. Cɛ kɛ yuɔr piny. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kä Nyaguɔn ɛ walɛ tëëkɛ yio̱w ti 20. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kä Nyabo̱o̱rä Kɔaŋ Luaak tëëkɛ yio̱w ti 20. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kä Nyadak Bol Man Mana tëëkɛ yio̱w da̱ŋ 10. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kä Nyaduɔp Sudan. Nyaduɔp Sudan tëëkɛ yio̱w ti kuɔr kɛnɛ cɔwdɛ ni Bo̱th Rɛɛth Wan. Nyaduɔp kɛnɛ Bo̱th Rɛɛth Wan tekɛ yio̱w ti kuɔr. Nyaduɔp Sudan. Here we go. Ɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä kä Man Nyabiɛl mi lɛ ɣän a cɔɔli Nyajuɔk Bidiit. Nyajuɔk Bidiit Man Nyabiɛl kɛnɛ Gua̱n Nyabiɛl ni Mɔkdir. Ɔ tëë a cuɛt tekɛ yio̱w ti $111. Here we go. Bäkɛ nyɔk ɛ mi cɔal ɛ kɛ Nyacarɛ Gatkuɔth. Nyɛnhial Ga̱a̱c. Nyaguɔn walɛ, Nyabo̱o̱rä Kɔaŋ Luaak, Nyadak Bol, Nyaduɔp Sudan ɛn Bo̱th Rɛɛth Wan. Ɛn Nyajuɔk Bidiit mi la cɔal ɛ Man Nyabiɛl kɛnɛ Gua̱n Nyabiɛl tëë a cuɛt kä Portland, Maine. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yio̱w tin cia yuɔr Naath International Radio America. Yio̱w ti ci kɛn kɛ contribute kɛn ji̱ Portland, Maine kɛ yio̱w ti 350 and 61, I mean, yio̱w ti 361. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ, mɛn Ciɛ Läŋ, mɛn Ga̱a̱c, mɛn Lɔɔkä, mɛn Pangak, mɛn Bentiɛw, ɛn mɛn Ji̱käny as well. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛ yɛn ji̱ Portland. Mi luni ɣöö jɛn a go̱o̱rä bä liŋ kä yɛ. Naalä kɛnɛ lät a bum kɛ duŋdiɛn mi gɔaa mi käm kɛ news ni. Ti ti kɛ kɛn a go̱o̱rä ɣöö bia liŋ kɛ thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛn ɣöö lanɛ bum kɛ ɣöö banɛ nɛy ti yar kɛ community banɛ kɛ nööŋ kɛ justice. As long as ti kɔn rɛy United States mi ti ɣɔw kɛ ŋuɔ̱t thi̱n, banɛ ram yɛr community, Banɛ naŋ kä justice ba jiök ca ŋɔak lät inɔ la ka la̱t kɛ nɛnɛ. Ɛn jɛɛn ɛ kɔn ci dual kɛ rɔɔdan kɛ ɣöö dual an kɛ rɔ̱ ɛmɛ. Ɛ jɛn mi yar kɛ ŋɔak ɛ jɛ ɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn jiök rɛy ɣölɛ kä ti la̱t kɛ ti kuec kɛ thariɛn. Kä luth kɛn US government ɛmɛ ya raan dee wä pul wä bɛ rɔ police ɛ gua̱th thilɛ lac thɛn cow kɛ lɛ kɛn ɛ te ni com kä. Kä tämɛ dhɔl kɛn wun mi cɔali Bärɔn Bol, dhɔl kɛn wun mi la cɔali Michael Gai Cɔk Cɔk, tëë diaal kɔn ɛ kua thuɔ̱k la lat. I̱ wa kɛ nɛy ti jiäk kɛ wee ca thuɔ̱k lat. Ciɛ jɛn kulɛ wä kac kɛ thil pɛl la gat mi tɔt diaal wi̱i̱ a yur raar kɛ jɔk kal koc jiök kɛ jɛ. Riɛk Macar raan ni piath. Ran ram mi gɔaa. Salva Kiir Mayardit raan rac. Kuël ɛ guic. Cuɛ gatdɛ wä yɔr raar kɛn man kɛ wi̱c wändo̱o̱kä. Kä lo̱k ji̱ Warap ti ji̱ la̱a̱k läk kä. Ɛ cikɛ wä ben kɛ thurbil ti dik kɛ ɣöö cikɛ thiac ikɛ wä Riɛk Macar kɛn i̱ cɛy-tan. Kä i̱ cɛy-tan kɛ la̱a̱k ku kuäär luaak Kuɔth kɛ la jiök wä. Gat Riɛk Macar ɛ raandan. Ŋi̱ lo̱n i̱ ɣöö dee yɛ la̱a̱k inɔ kä mɛ thil yɛ thurbil yɛ ben kɛ thurbil läk mɛ guic nɛ yɛ puc nyuth i̱ ɣöö Riɛk Macar ɛ mɛ gɔaa. Here we go. Dee kɛn i̱ manɛ yɛ ɣɔn. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rikun nyin ca̱r nyin tiɛth cuɛr nɔ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ni guic kɛn ni kɛ jiac ti ji̱ jiac man pɛlɛni wala jiac guɛk. Ɛ ɣän ci Bärɔn Bol. Kɛ Naath International Radio of America here in USA.